In aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar basketball pour konmanse. Progranm FIBA Basketball for Good in ofisyelman lanse ozordi. Sa i en progranm kot bann zenn primer ek segonder i devlop zot e pli tar anmenn relev dan sa sports. Bi en tel proze se pour amelyor kalite lavi, skills e konportman, ensi byen ki devlopman edikasyonnel son bann partisipan atraver basketball 3 kont 3 e pou ganny entrodwir dan curriculum ledikasyon fizik. Lansman sa progranm ti fer kot Olympic House bomaten. Bokou fwa i dir ki atraver sport, ou kapab dekouver sa sport li menm, son kapasite e son potansyel ki anmennen. Ou osi aprann en ta keksoz, i osi ed ou pa pou al anver bann keksoz negativ dan lavi. FIFA Foundation Basketball for Good, zot krwar ki atraver bann zenn avek talan e loportinite, pou annan moman ki keksoz dan sa sport i kapab sanze, osi bann nouvo abilite i kapab ganny dekouver. Sa proze i ganny sponsor par son fondater FIBA, Basketball for Good. Sa i fondasyon kot FIBA, kot zot vreman get lenpak sosyal basket. Zot pa pe get bann elit, bann profesyonnel, i plito sa lenpak sosyal ki basket i kapab anmennen. So sa proze li menm li, i sey anmenn en healthy lifestyle dan lekol atraver manrmay e atraver zot partisipasyon dan basket. Ok, so i sey engage manrmay primer, segonder, i sey donn zot sa lanmour pour basket e anmenmtan zot pe fer bann drills, bann sesyon, i pe entegre bann leson, i pe montre zot kwa ki ou sipoze manze, kwa ki ou pa manze, bann danze, keksoz parey lalkol, sigaret, sibstans. Anmenmtan zot pe devlop sa lanmour pour basket. E osi ki fer se ki ler i pe enteres manrmay dan basket, demen Federasyon Basket osi i annan en pli gran pool manrmay basket pour zot kapab travay avek. I en pe dan sa laliny ki Federasyon Basketball avek lezot sponsor in anmenn zot soutyen anver bann sitiasyon basketball 3 kont 3, sirman avek plis devlopman, e la zot kapab ede anver plis dan sa sport e sirman en lot relev dan basketball. The Seychelles Basketball Federation firmly believes in the development of basketball in Seychelles. As such, we are firm and committed on this great initiative and to make this a success for Seychelles. Pour Federasyon Basketball, en tel progranm anver bann zenn, sa in tonm byen, akoz bann partisipan zot menm, zot annan en fason ou en lot pour zwe atraver devlopman basketball. Bann enstrikter ledikasyon fizik ti prezan, sirman pour anmenn zot soutyen plis anver devlopman sa sport. Si ou desann ozordi, ou get en match basket, ou pou war i plito bann zwer basket ki ti la depi lontan, napa sitan bokou lazenes ki pe monte, e petet sa proze ava realim sa lentere parmi zenn dan basket, e osi anmenn sa mesaz, pa zis basket, pa zis sport, me i annan son laspe sosyal osi ki pe anmennen atraver sa healthy lifestyle. So, definitivman, mon krwar i enportan. Sa proze par Federasyon Basketball, i lo en progranm 3 an, in kout apepre 2 milyon roupi, e parmi bann sponsor i Labank Al Salam, e li i krwar ki atraver zot misyon, zot osi pe ede dan devlopman basketball. Brand promise of Al Salam is nurturing relationships by enriching experiences. So here we will support FIBA and the Basketball Federation to take the young talents, train them, and bring laurels for the country. The community service project of Al Salam, it's always there. We are quite a responsible corporate citizen. Wherever we are there, we invest and try to do good for the society, and this is part of that project. So I wish all the success to this project. I am sure that it will meet the goals which FIBA, the federation, and we all want. And you are a very important stakeholder, all those who are sitting here, important stakeholder into this. And I am doubly sure that with your guidance, your caring, this project will meet the success. Dapre organizater sa proze lo devlopman zenn ki sorti kot FIBA, Federasyon Basketball Enternasyonal, la Terry Bodlock in dir ki sete bann zenn ki sirman pou anmenn lot zenerasyon e devlopman dan sa spor. Trying to create change and impact youth around the world using our sports as the hook, as the tool, as the excuse, you might call it, to do so. From the vision of Al Salam Bank to want to do a community impact project in this country and to impact youth, but doing it through sport, doing it through basketball. So first and foremost, thank you to you, Al Salam, for your vision, and we look forward to continue to partner with you as we move forward. Seychelles National Basketball Federation, we look forward to continuing to support and to use this program to have more basketball being played throughout the island. So thank you very much. Nou reste avek basketball menm. Ozordi nou annan de match lo progranm. Dabor dan match fanm, Beach Challenge i bat Mont Fleuri 77 lo 60, tandis ki dan match zonm premye divizyon, Drifters in fer viktwar par 1 pwen, 67 lo 66 lo Baya. Aksyon basketball i kontinyen demen avek trwa match, tou pou konmans apartir 2 er apremidi, avek match zonm dezyenm divizyon ant PLS Suns ek AB Boys. I pou swiv 3 er 45 avek match fanm, kot la Anse Etoile Stars pou zwe kont Hot Shots. E dernyen match basketball demen pou zwe apartir 5 er edmi, sa pou en match zonm premye divizyon ant Beau Vallon Heat ek Premium Cobras. Akote sa trwa match basketball, demen pou osi annan de match lig foutbol pou bann garson anba 17 an, konpetisyon ki sponsor par Grand Case, 10 er bomaten lo laplenn Baie Sainte Anne, Côte d'Or pou rankontre La Passe, e menm ler lo laplenn La Retraite, Mont Fleuri pou fas kont Foresters. Dan laboks, pour premye fwa dan listwar sa spor isi Sesel, en fanm pou reprezant pei dan sanpyona Lafrik, sa i Ariana Meme ki pou lager dan kategori 80 kilo dan sa sanpyona ki pou fer Mozanbik. Akote Ariana, i osi annan kat lezot bokser zonm ki pou defann loner Sesel. Sete Grand Case ki pour en dezyenm fwa zot anmenn zot soutyen anver laboks Sesel. Zot in donn triko osi byen ki bann boutey delo. Apre ki nou ti fer sa donasyon mwan pase, nou'n ale, nou'n al diskite ki mannyer nou kapab ed zot, asiste zot ankor. And we came up with T-shirts and water bottles. Vi ki nou kapab, nou pa'n ezite pour nou fer zot sa pti donasyon. E nou kontan pour kontinyen siport zot. Nou lapar Seychelles Boxing Federation, mwan osi mon le pran sa loportinite pour remersye Grand Case, akoz i pe vin dan en letan kot vreman nou bezwen sa led. E lapresyasyon se ki demen nou pou pe advertise, konmansman demen nou pou pe advertise Grand Case aletranze. So, nou pou bezwen ankor plis sa led. Akoz sa vwayaz nou pou bezwen pour nou al La Réunion. Alor, nou pou bezwen plis sorti kot zot, e nou apresye bokou zot zefor ki nou osi nou ava rann zot laparey e nou ava kapab fer bokse fonksyonn lo en pe pli o nivo avek lasistans ki nou gannyen. Mersi bokou. Dan senk bokser, Sesel pou al kot sa sanpyona Lafrik, Mozanbik, e la pour premye fwa dan listwar laboks Sesel pou annan en konpetiter fanm, Ariana Meme, dan kategori 80 kilo. Meme, en zabitan Anse Boileau, in dan sa spor apepre 2 an. Mon preparasyon in al ase byen. Mon'n ganny training avek coach. Apre mon partner in train mwan kot lakaz. In mon lo kote diet pour fer mon kilo vin parey i sipoze ete. In donn mwan extra training kot lakaz. Apre in ed mwan mantalman, mannyer pour set mon lespri. So training in vreman bon. Apre mon ganny sipor from mon bann koleg garson ki'n la deryer mwan, dir mwan pa give up, nou fer li laba. E pour li, en lafyerte pour li vin premye fanm Seselwa pour al dan konpetisyon laboks enternasyonal. Mon santi mwan fyer, mon pe al reprezant mon pei, pa zis mon pei, mon reprezant tou bann madanm Sesel. Mon dir zot ki napa nanryen ki enposib, keksoz i posib si ou met ou lespri ladan. Pour kategori 75 kilo, zenn bokser Joshua Cousin, li pe al fer son premye konba lo konpetisyon enternasyonal. pran mwan apepre 2 mwan ki mon konmans train, akoz mon pa ti pe tro train parey mon pe train la toulezour. Selman mon ti pe met li an pratik. La, depi in fer 2 mwan, mon pe train toulezour. Pour mwan, sa konpetisyon pou en pe difisil, akoz osi lafreyer pou la, e pour premye fwa ki mon pou al en bokse konpetisyon enternasyonal. E ou pa konnen laba ki kapab arive, unexpected, ou pa konnen ki kapab arive, wa. Dan kategori 54 kilo, Romano Moustas, ki li osi premye fwa pe al dan bann rankont enternasyonal, me i krwar i promet bokou dan sa konpetisyon. Letan nou pe gete, nou training maximum ki nou kapab, e ki coach pe pouse, pe donn nou zefor, e ki nou konnen kot nou pe ale la, nou pe al dan dir, ki nou pe try nou best. Mannyer pou ete en pti pe pour ou? Well, i pe vin konman en leksperyans ki nou pe al tap tou, try nou best. Shane Boniface, 67 kilo, konpetisyon enternasyonal pa nouvo pour li, i fek partisip dan Zwe Commonwealth. Lantrennman pour mwan in ase normal, akoz definitivman mon sorti dan lelan Commonwealth. Zis Commonwealth mon ti pe fer 71, la mon kilo in desann akoz sa ti annan en keksoz konmsi, like, tronpri kategori, mon ti fer kilo en pe pli o. Me selman mon konn de bann kategori, bann oponan ki fer 67. Well, ou konnen pour dir Lafrik i pa en pti konpetisyon, sanpyona Lafrik i kanmenm pli gro ki, i menm, i annan en ta kategori, i annan en ta oponan, plis ki Commonwealth. Well, mon pe ale, pe al donn mon best, definitivman, pe al try mon best, donn maximum sa ki mon annan. Sa ki mon aprann dan training, definitivman, mon pe al donn tou. Dan kategori 80 kilo, Dachille Franchette, pour premye fwa, i pe al dan konba sa konpetisyon sanpyona Lafrik. Lantrennman, pe train a lannen antye nou pe train. Selman la dernyen er nou'n met en pe plis entansite, nou pou konmans train bomaten, nou train aswar. E lekspektasyon kot nou pe ale, nou pe al en pe dan dir, e en pe tough pour en premye fwa, so ale lespri pozitif, mon a ganny en pe leksperyans, selman mon a donn tou ki mon kapab. Mon annan mon fanmir, mon annan mon coach, tousala pour prouv zot ki mon annan, zot in donn mwan sa sans pour mon ale, pour mon prouv mon lekor. De lantrener avek sa lekip, sa i Jerry Legras avek Rival Payet. Pa nou, me nou kapab osi, akoz la si ou get Dachille, in travay, in lekol, i fek ganny release, mon krwar, Mardi. Nou fer ki mannyer nou kapab, parey toultan. Nou kapab fer, i toultan koumsa, wa. Me kan midi apre, i kapab vin fasil. Napa nanryen ki difisil dan sport endividyel. Sirtou dan sport laboks, nenport ki keksoz i kapab arive, depan ki mannyer draw i tonbe. Akoz ler par egzanp, ou get Commonwealth Game, ou get ladan Commonwealth Game. Commonwealth Game, mon dir fransman, nou pa'n sanse. Akoz ler ou get bann bokser Commonwealth Game ki'n arive ganny meday larzan, ganny bronz. Mon get nou bann bokser ki dan menm kategori, ti menm kapab gannyen, selman problenm akoz lafason ki mannyer draw i tonbe. Konnen bokser i depan, toultan depan draw. Si ou tonm dan en bon draw, mon krwar i annan senk nou la, mon krwar i annan senk mwan pe ale, e Kevin, mon krwar ou bezwen annan enn ki tonm dan bon. Nou pa kapab tou kou malsanse, ou konpran? I koumsa. Lekip laboks Sesel in kit pei ozordi pour Mozanbik. Donk, nou a dir sa senk bokser, nou a swet zot bonn sans plito dan sa konpetisyon ki zot pe ale laba Mozanbik.